'S e ceann-fionn a th' annamsa. Agus 's e cearc a th' annamsa. Shaoileadh tu gum biodh an dithis againn gu math eadar-dhealaichte. Ach tha cur-seachad againn a bhios gar toirt ri chèile. Tha prosbaig an duine againn. Saoil am faigh sinn lorg air na tha sinn a' coimhead airson. Ò, seall seo. Tha dithis againn an seo. Saoil dè tha iad a' dèanamh? Ò, tha iad a' coimhead air ceart-cheàrnach gu math dlùth. Carson a tha iad a' dèanamh sin? Dè tha iad a' dèanamh a-nis? Tha mi a' smaoineachadh gur e fònaichean a th' anns na blocaichean beaga sin. Ò, wow! Tha iad air am beò-ghlacadh leis co-dhiù. Gu cinnteach. Ò, tha iad a' cur air falbh na fònaichean a-nis. Dè an ath rud neònach a tha iad ris? Tha e a' coimhead mar tòrr phìosan pàipeir air an steigeadh còmhla. Ah, 's e leabhar a bhios iad a' cantainn ris a sin. Leabhar? Uill, seadh, bidh iad a' cur sgròban sìos anns an leabhar agus an uair sin a' coimhead na sgròban às dèidh làimh. Ach, bidh mac an duine a' dèanamh tòrr rudan àraid, nach bi? Ò, bidh. Ach saoil a bheil iadsan a' coimhead oirnne mar a tha sinne a' coimhead riuthasan? Ist, na bi gòrach. Carson a choimheadadh iad rinne? CBeebies.